Umlo weyantlukwano wamaqela ngamaqela abafundi kwisikolo samabanga phakamileyo eOthayi Mfebe eCofimvaba eMpuma Koloni ukhokelele ekubhubheni komfundi webanga lesibhozo logama omnye wonzakele kanobom. Abafundi kwesi sikolo abaphuma kwiilali zaseMthonjeni, eMaya, eOthayi naseSt bathe babandakanyeka kumlo wamaqela kwezinyanga zimbalwa zidlulileyo. Kholeleka kuba abafundi maxa kwesi sikolo banquzulana ngaphakathi eklasini ngelixa kuqhuba izifundo. Umphathiswa wezemfundo ufundile kade utyelele le ndawo njengokuba ootishala nabo besoyikisela ubomi babo, kanti intatheli eliziko uNkululeko Nyembezi bilapho. Umlo lo uqale ekuqaleni konyaka nalapho kwesi sikolo kutholwa kuba sele bebathatha abantwana abasutywe kukufa emveni koba kuqhuba le milo abaphapha abantwana baxabelana ngenkemba baxabelana ngebush knives ngayo yonke into ongayicinga. Kodwa ngoku sikolusapho oluthe lashiywa ngumzukulwana apha ekhaya. Sithetha naye ke utata uDouglas ezosicacisela mhlawumbi ukuba ngenene nixhelekile tata zinto eziqhubekayo kakumbe nexesha lanamhlanje apha abantwana ngoku babonakala bephila impilo lobuhlobo. Sixhelekile tata solusapho kakhulu, sixheleka kakhulu, silimele tata. Mhlawumbe umzukulwana lo ngamchaza njengomuntu enjani, sivile usithi ngumntana lo bekhuthele kakhulu esenza imisebenzi yabantu abadala ngona mhlawumbe bengumntana omncinane. Ukusukela nje lo mntana esweleke komfundi imisebenzi yakhe imila khona siyibona yenzekayo. Akukho nto yenzekayo, kuyabonakala lo mntana ke kwapha ekhaya. Hlanga kumandanga, akuhlanga kakhulu kumandanga. Ukuhlanga tata, ukuhlanga kakhulu. Ubuhlungu kakhulu ngalo mntana, siyamkhumbula noba engekho engabonakali ukujika kwelanga sibe sijonge endleleni ngathi uzavela angaveli lo mntana. Sibuhlungu kakhulu ngomntana esinenjongo ephelele negcwele ngayo. Umntana lo osimthanda kakhulu, nomntana osinika umntana onemvo, umntana onobela, umntana onothando. Esinenjongo nguye lo mntana ba kuyo yonke into njengoba nindibona ba sendimdala umntana lo besijonga uba nguyena mntana uzawusinceda ubheka phambili. Umphathiswa wezemfundo kweliphondo umnumzane ufundile kade uzoba lapha siqinisekise ukuba noko wethula amazwi okududuza mhlawumbe ukukhuthaza usapho lalapha kwaTata uDouglas Manbile kwe studio.